Azul akk wid i ɣ-itebɛen, azul wid i ɣ-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-isellen, wid i ɣ-ittwalin, ama di YouTube, Ḥmed Aberkan Officiel, ama di Facebook, Aberkan Aqbayli, ama di la page Azul d Aḥmayan, ama di Facebook, Aberkan Ḥmed, neɣ Ḥmed Aberkan. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. I lxaṭer-nwen. Yelha ma teččeḍ akka bien, ad ternuḍ tabyirt. Donc, azul fell-awen. D acu ara tḍemɛeḍ deg win ara yettun yemma-s, neɣ ara yeǧǧen yemma-s, neɣ ara irekḍen yemma-s, neɣ ara iferqen d yemma-s? Ulac d acu ara tḍemɛeḍ deg-s. Acuɣer i d-nniɣ akkagi? Le gouvernement algérien, adabu amhersan, adabu amesbaṭli, teẓram akk tturebban-d di Weǧda. Weǧda-agi tella di Lmerruk. Donc Weǧda-agi d yemma-tsen. Tturebban-d di Weǧda, ass-agi nekren-tt, gezmen les relations d yemma-tsen i ten-id-irebban. D acu ara tḍemɛeḍ i lɛebd ara inekkren yemma-s? D acu ara tḍemɛeḍ i lɛebd ara yemsefraqen netta d yemma-s? D acu ara tḍemɛeḍ i lɛebd ara yettmenasin yemma-s? Adabu-agi amhersan, xeẓret ay atmaten. Yak teẓram akk xedmen, lansin un mandat d'arrêt i Mass aselway. Mass aselway Ferḥat Mhenni. Sur pied d'une enquête internationale. Seule une enquête internationale indépendante, faite par des professionnels qui engagent leur réputation dans l'entreprise qui leur sera confiée pour dire qui réellement a incendié la Kabylie et qui a tué un jeune homme à Larebaa n At Yiraten. Voilà, c'est juste cela pour clore un peu le débat dessus. Nous avons beau professer notre innocence, hein, le régime algérien n'arrête pas sa machine de propagande et de destruction de l'opinion, de désinformation, juste pour incriminer des adversaires politiques. Nous sommes des adversaires politiques et nous resterons pacifiques. Tanemmirt. Teslam-as ay atmaten d acu wen-yeqqar. Ara wen-yeqqar, nous sommes des adversaires politiques et nous resterons pacifiques. Ad nuɣal ar werbaɛ-agi n Weǧda i wen-d-nniɣ akkagi, ad ten-twalim akk yiwen yiwen. Arbaɛ-agi n Weǧda, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, donc ad d-iniɣ azul fell-awen irkelli. Des anciens de l'armée française, qui étaient dans les rangs de l'armée française pendant la guerre précédente, qui ont grimpé les marches de la hiérarchie pendant 20 ans et que dans ces années 90, ils arrivent à la tête de l'armée. Des anciens de l'armée française. Donc ils ont un problème de légitimité en plus parce qu'ils ont interrompu un processus électoral. On ne fera pas croire, on ne fera croire à personne, chèrement acquis, est une avancée de la démocratie. Donc ils ont du mal à arriver avec leur casquette devant la population à la télé et de dire voilà, maintenant c'est nous les nouveaux dirigeants algériens, ça fait un peu Pinochet. Qu'est-ce qu'ils vont faire ? Ils vont aller chercher Boudiaf qui est un militant historique de l'indépendance. Ce chef historique oublié avait un passé sans tache, et pour cause. Premier dissident du FLN au lendemain de l'indépendance, contraint à l'exil en 64. Voilà, wigi tura, arraw-agi, wagi tura iɛac yid-sen di Weǧda. Wwin-t-id nɣan-t. Amek ara tamneḍ tura? Amek ara tamneḍ win ara inekkren yemma-s, win ara inekkren baba-s, win ara inekkren yemma-s Weǧda, ad yexdem, ad yekupi les relations luk d Lmerruk. Bon, maɛlic. Bɣiɣ ad s-iniɣ, ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, Ayɣer ur tettkupiḍ ara les relations akked Fransa i yugin ad k-in-tefk Ferḥat? Ayen ur tettkupiḍ ara les relations akked Fransa i d-ittaken l'autorisation chaque dimanche i le peuple kabyle bac akken ad ixdem des rassemblements di Stalingrad. Ayen ur tettkupiḍ ara les relations yid-sen? Fiha inna, ay ixabiten. Dagi fiha inna. Yaxi ttawin-d l'autorisation bac ad txedmeḍ rassemblement di Fransa, truḥeḍ à la préfecture, ad d-tawiḍ lkaɣeḍ. Le préfet ad k-d-istenyi ad txedmeḍ rassemblement. Ayɣer? Ayen ay Iqbayliyen ur sen-teqqarem ara ayagi wen-d-qqareɣ akka? Ad sen-tinim, ayen d Lmerruk, nnan-d, hedren-d yiwwas. Lmerruk hedren-d yiwwas ɣef yiwet lḥaǧa. Hedren-d yiwwas ɣef yiwet lḥaǧa. D tamecṭuḥt kan. Entre parenthèses, yenna-k belli pourquoi adabu amesbaṭli ur yettṛukuni ara l'autodétermination du peuple kabyle. Din coupin les relations. Din ruḥen ceɛlen times i la Kabylie, ad s-qqaren d Lmerruk i tt-iceɛlen. Din ruḥen wwin argaz nɣan-t. Argaz nɣan-t, ad s-qqaren d Ferḥat i t-yenɣan, d le MAK i t-yenɣan, d Leqbayel i t-yenɣan, alors que llant les preuves, les preuves annect-ilatent. Ha-t-a d aytmaten, les preuves. شوف كيفاش هو يتخابر، لا، أنا يهضر مع واحد برا، يدي في التعليمات من عنده هذا. دوك نعاود نزوم لكم الفيديو باش تشوفوها مليح، خاطر جمال كان عنده سر كبير في الهاتف تاعو، دوك تعرفوه في الفيديو، دوك تكملوا الفيديو تشوفوه. هذا بعد شوف كي نزوميو لهنا، ها هو لهنا، مش لاتي بجمال، ها لاتي بالسيد اللي لهنا من مور الشباك، يحكي معاه، يعطي له في الأوامر. ها مزومية لهنا واضحة. جمال مسكين هنا يهدر معاهم. جمال على باله بلي كلش مخطط، كلش مخطط، ودوك تعرفوا من الفيديو كيفاش كلش مخطط. شوف لهنا السيد ال deuxième، هو ماشي يسرق فيه، هذا يفتش فيها، هو يحوس على الهاتف تاعو، عنده فيه حاجة. ها هو يهدر مع السيد اللي هو، شوف لهنا مليح، ها هو زوميتولك، كي هزو عطى الأمر لهنا، قالوا أنا ديتو خلاص، c'est bon، ها هو معايا هذا اللي لهنا. وجمال بطبيعته كان على باله بلي السيد اللي يمد في الأوامر منا. كي ناض هضر مع السيد بعد اللي يمد في الأوامر، قال له القبايل ما يديروش كيما هاك، ولا لا، لا. شفتو خاوتي، هضر مع السيد اللي كان يمد في الأوامر ويعرفوا، قال له القبايل الرجال ما يديروش كيما هاك، على باله بلي هو اللي مخطط للشيء هذايا، والهاتف تاع جمال فيه سر كبير، سر كبير. على هذيك كانوا يحوسوا غير يديو الهاتف تاع جمال. كانت ولاتو كان معاه هز الهاتف، قال له c'est bon، عطى الأمر اللي يمد لهم منا يقيدي. Voilà, ad tettwalim ay atmaten. Donc wigi, nekkini ad wen-d-fkeɣ kan ṛṛay-iw. Ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw, ay atmaten, ay Iqbayliyen. Donc, a Leqbayel, ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw acuɣer i xedmen aqsiḍ-agi. Xedmen aqsiḍ-agi, nɣan aqcic-agi bac akkenni ad xedmen lxuf i Ɣerdaya ma ruḥen-d aɣ-ɛawnen, i Icawiyen ma ruḥen-d aɣ-ɛawnen, i Bumerdas, parce que ẓram azelzel n Bumerdas, on était les premiers i yuzzlen nɛawen-iten, bac akkenni wiyaḍ ur ttruḥun ara, ad sen-xedmen lxuf, comme quoi ata Leqbayel, ma d aberrani i telliḍ dinna, ad k-nɣen. Donc ur ttruḥut ara ad ten-tɛawnem. D tagi kan i d ssebba. Nutni l'idée-nsen, ur ẓrin ara belli, tellement meẓẓi lmux-nsen, ur ttxemmimen ara. Ur ẓrin ara belli annect-agi akk bac ad ssimsen i tmurt taqbaylit. Xaṭi, nutni l'idée-nsen, nɣet abɛaḍ i d-iruḥen d aberrani, nɣet-t, bac akkenni ad agaden Burǧ Mnayel, Naṣiriya, Bumerdas, ur ttruḥun ara ad ɛawnen, ad ɛawnen la Kabylie. Ha-t-an, tagi d ssebba. Tagi d ssebba, wagi d les analyses i xedmeɣ nekkini weḥd-i. Ad nuɣal. Parce que l'Algérie a ses diversités et ses différences. Malheureusement, ces diversités qu'on pouvait exploiter positivement, ils les ont transformées en différences béantes, négatives. Aujourd'hui, prétendre en Algérie qu'on n'est pas arabe, on est vite pointé de l'index. Ça y est, il est séparatiste. Quelqu'un qui vous dit : « Ah non, je ne suis pas berbère », ça passe naturellement. Moi, je revendique mon algérianité, mon histoire. Je suis algérien, je suis né en Algérie, je ne connais pas un traître mot d'arabe. Je suis berbère, je ne suis pas arabe et je ne suis pas obligé d'être musulman. Ma mère ou mon père peuvent être musulmans, mais moi j'ai le droit de choisir, bon sang. Tanemmirt-ik a Lwennas. Amkan-ik di lǧennet. Saviez-vous qu'il existe cinq aliments très courants qui sont terribles pour vos articulations ? Smeḥt-aɣ kan nekkni. Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, imawlan-ik, nekk lakin smeḥsiseɣ, tewwiḍ-iyi-d ilem-ik, teɛreqḍ-i jedd ur t-ssineɣ. Ad nuɣal ad nkemmel ciṭṭuḥ. Donc ad teẓrem kan adabu amesbaṭli, wid meḥsub ur ntabaɛ ara mliḥ mliḥ. Teẓram akk bdan si JSK ur tečči ara. Uɣalen ar warrac-nneɣ iḥemmlen taqbaylit, diɣen takit ur tečči ara. Alors, terwi, terwi tebberwi fell-aneɣ ay atmaten. Terwi tebberwi fell-aneɣ. Donc, ay Iqbayliyen, atan ciṭuḥ kan akka i ken-id-nehḍer akka, ara tettwalim anda i yebɣa ad yessaweḍ udabu-agi. Nɛawen-id ikumaṣi d JSK, yuɣal atan yettawi les hirakistes akked Leqbayel. Asmi ur tečči ara, ulac, yuɣal ar tlawin-nneɣ, yettawi tilawin-nneɣ. Yewwi-d aqcic yenɣa-t dihin, bac akkenni lɣaci aɣ-kerhen, bac akkenni il veut vraiment nous isoler. Ccɣel, même le peuple algérien-agi, ad yuɣal, atan d'ailleurs ar tura, aṭas, aṭas i yumnen belli aqcic-agi d nekkni i t-yenɣan. Après, ur tečči ara, yeɛweq acu ara yexdem, iserɣ-aɣ. Ur tečči ara i tmerɣiwt ara ixeddem les mandats d'arrêt. Les mandats d'arrêt, lɣaci, mačči les mandats d'arrêt, yettkidnapi lɣaci. Tura, kidnapi-agi diɣen tuẓa anda ara teffeɣ. Ur tečči ara kidnapi-nni, yessaweḍ diɣen takit ara yettmenasi, ugad iheddren i Facebook, ugad iheddren, alors que, normalement, hein, les mandats d'arrêt imezwura akk, i les télévisions algériennes. Akk les journalistes algériens, ilaq ad ten-awin akk ar lḥebs. Ilaq ad ten-awin akk. D ikeddaben, surtout, surtout, wigi ixeddmen di tilivizyu, ama d TV4, ama d Ccuruq-agi-nsen, ama d Lmeqruṭ-nsen, ama d Lbaqlawa-nni, ama Lɣribiya, ama d Aḥeddur, ama akk les téléviseurs, les télévisions algériennes, les journalistes télévision algérienne, normalement, ad tewwun كاع les journalistes تاع les télévisions تاعك ديرهم الحبس parce que كذابين، يكذبوا، يكذبوا، كذابين، c'est des menteurs. D ikeddaben, d ikeddaben. D widak i ilaq ad tawiḍ ɣer lḥebs, mačči d Sliman Buḥafs, neɣ d Xuḍer Agrawliw, neɣ d Lwennas Ḥemzi, neɣ d Ɛmer Xuǧa, neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ, neɣ d Bumedyen, neɣ d, mačči d wigi, neɣ d Buɛziz ara tawiḍ ɣer lḥebs. Les journalistes algériens ixeddmen i les télévisions-agi-inek d ikeddaben, ma skiddiben d iqettalen, puisque d iqettalen, awi-ten ɣer lḥebs. Awi-ten ɣer lḥebs. Awi-ten ɣer lḥebs. Ak skiddiben, ma yella ur teẓriḍ ara, qqen wallen-ik. Els nnwaḍer ad twaliḍ. Ma ur tesleḍ ara, xdem l'appareil auditif, ad tesleḍ. Ha? Txedmeḍ-aɣ axeṣṣar. Txedmeḍ-aɣ axeṣṣar, txedmeḍ-aɣ axeṣṣar a Tebboune. U yerna d acu txeddmeḍ tura dinna? D acu txeddmeḍ? D acu txeddmeḍ? Axi, yaxi, win i k-id-iwwin, i k-id-isebdden wali, iruḥ. Ilaq ad truḥeḍ ula d kečč. D acu xeddmen akk les députés-agi tura dinna, Naɛima Ṣalḥi d terbaɛt-is? Axi, les députés-nni n wasmi yella Butefliqa, ilaq ad ruḥen akk, ilaq dayen, ilaq iruḥ le président, ad ruḥen akk. Kra n win ixedmen wali di lɛahd n Butefliqa ad iruḥ, kra n win ixedmen chef daïra ad iruḥ, ad ruḥen akk, lemyur ad ruḥen. Ilaq ad ruḥen. Neɣ ad teqqimem ad d-terrem ttaṛ. Wellah ar akken terram lɣaci ar lḥebs, ar d-yaweḍ wass-nwen, ad tkecmem leḥbus akk. Yerna cfut ɣef wawal-iw acu wen-d-qqareɣ, ah. Wellah ar tkecmem akk lḥebs ar akka txedmem. Akka txedmem i la Kabylie. Akka teffrem wigi. Akka teffrem wigi, atah. Wigi, atah. Hat. Wigi akk d nwen, akka ten-teffrem akk. Ar d ad tḥeṣlem, ay atmaten. Ar d ad tḥeṣlem. I wigi, ayɣer ur ten-id-tawiḍ ara? Ha? Ahat tettwalim, ɣret-d, ɣret-d s taɛrabt. Ɣret-d, mačči nekk i d-yennan, ah? Aha, d Iɛerbuben i wen-iheddren, ha-t-ah. Mačči d nekk. Mačči d aqbayli i t-id-ixedmen. Ha-t-ah. Anda llan wigi? A monsieur le procureur général de Sidi Mḥemmed. Ils sont où? Anda llan, ah? Truḥeḍ tettawiḍ-d msakit arrac les Kabyles, ad ten-tesṭurṭuriḍ, ini-d akka, ini-d akka, ad ten-tessexlaɛeḍ. D lɛibad jamais sɛan un jugement. Akk widak i tewwiḍ jamais sɛan jugement, jamais kecmen lḥebs. Lukan d nekk i tewwiḍ, ad s-iniɣ nekk meqqar nuɣeɣ tanumi. Déjà, toujours di lḥebs. Ferḥat kif kif, toujours di lḥebs. Truḥ tewwiḍ-d arrac d izedganen, ulac d acu ten-yuɣen, ad sen-tessimseḍ akk casier judiciaire-nsen, ad ten-tesderwceḍ akk. Mais d ulaqrar ad yali wass. Aql-ak-id tuliḍ ɣer tqacuct a Tebboune. Umbeɛd mi nnig walluy d acu yellan? Nnig walluy d aɣelluy. Nnig walluy d aɣelluy. Nnig taqacuct, y a rien. Ɣef xenfuc ara d-teɣliḍ. Am keččini am Cengriḥa-agi. Yernu ur tettɛeṭṭilem ara. Ad twalim. Tanemmirt-nwen. L'exemple ad k-tt-id-fkeɣ. Muqel Ḥmed Uyeḥya. Yuli, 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 armi yewweḍ ɣer tqacuct. Asmi d-yeɣli, ulac iferrawen i urgaz-a, winna. Ulac iferrawen. Direct ɣef uqemmuc. Alors, daɣen d kunwi. Même win atni aqjun-nni tenɣam akken. Win tennam crise cardiaque i yemmut. Lqayed Ṣaleḥ-nni. Yuli, yuli armi dayen. Waḍ akken i d-yeɣli. Ur ssawaleɣ ara lfitna nekkini, ay azger. Ya Muḥemmed, ruḥ texra ɛla ruḥek. Nekk ad ssakayeɣ Iqbayliyen, c'est tout. Ur ssawaleɣ ara nekk ad nnaɣen Iqbayliyen contre les Algériens. Ad ten-ssakayeɣ, ad s-qqareɣ belli tettwasteɛmrem. Anwa ken-yesteɛmren? D yiwen am keččini a Ɛerbub. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tufat.